ngakina ngaikia miaka 15 nguchukubwata yani 14 nguchukanda 15 nditokerika gutukanda gusugumana n'abana nje ngasuguma ngaguigo naimuka bwana ndi na wasiwasi aro noe tuliga intu na into abarema noe ne chonto bwati mpaka bono noe n'abana bamumurumi into ba asinge jebegete nga mugondo otorio ito one nkobera bansire gukunya muina kuya magena paka abereri orumomo abona sitobete chinyeni nzago bono bagendrete kuri mama amagena kurwari gocha paka ri orumuri abereri nene noene kerengo tumu mwana guchukwa chinyeni ngoranga ala baseko kolimera gochini bono gochugocha marago bagante mama ikoro tokiani aroire okongoro kiniga ngochigorigeri nje narora asikia moni arora nkamutika karagenderera kogende sukuru lakini ngona gakombure inyari tubwate nawe tebo chande gitebo konto yani obororo mbugate bunanyigana stay borogo ngozimye gingo kwana ororo kuna mwaigwe story yobole mobombo bwato mochando nagaiganye na talsite nagure tobole masegete moino gari bono ntubwato bolemo naro mosamali karanje ankonye ngagacha gari tonganye guchoro Mwancho magerero Inka TV karibu sana lero nonde gaiga ase kinyoro gya Kinyerere gegotoka ime ya Sameta Mukwerero ward twachire gaiga gutagire familia yemo ebwato muchando umwana naye gaiga aso mucho yongoswa ole opposite Kinyerere Catholic Church obwate omuchando gweli yote ase kogoro mwana yobere gakurwara ase kekege tambe sana nachagete buna neri yote gira ase kogoro lakini over time we expand yobere yote linene na inde igere are in a very bad shape komenta igoro yayo mamu mwabonera na bwato bolema wa magoro tali kunyara gutara familia na inde bwate obutaka bwekerengo kigoro mono nakiagera nganyaro twakore sabari yeto kurwa so muchibo songo mpaka gaiga imekenyero kya Kinyerere cyo gutegerera story ye familia yego se yo mwana oyo orwarete otagete tomokonye ntubuna abagereri ba Inka TV niko kwana mange na ikire gaiga aso muchiyoba go sase Inka yabo tete goswa tubona ngakyo mwana yagendrete nentumanye ngakitoko mu rusiko rugayiga aye asekere kwa tukonyire tumwira senya gitari nene ya Busongo gose nonye ekinya gitari nchire Eldoret ekinya gitari nchire Nairobi to aende kugererigo gosanyore obobwenya wekerengo keiguru bokwira neri ngambu ya mono asa bali mwanete kugereri Inka TV bali mwagendere go subscribe ase channel yetu bali mwa share chi story cheito ende unanko banyorikera litwa aena bora bego kugereri Inka TV lakini tovuati boya osetovuati namuna inde yo gokonya abantu abatokoleta gaiga ase channel yetu lakini no bwato moiri gose no bwato musani uranyare gokonya share chi story cheito kabisa chikera abantu abange nali abantu baito bagusiba kunyara gokonya na inde twagenda gokina ntubuna bagusi asobwamo tetu komenta man yanso gaiga muna morochi mwesiko mwabonera naye gaiga no atoganyete atete gotweresa ngakibaki ngaki umwana yachagete kurwara nene ngaki mamo mwabanyore toborema gose buna mamo mwabo abwato borema ngaki bamenyete barabubune family na nene ngaki bagotoka gaiga kiagera nimanyete nga gose na igure ci story nga gaiga tari nkasobo igaiga na musobo mamo mwabo igo mamo mwabo tachiete gosoka gose ngakiri igatoso gaiga egento kirikia na monongo gokonya umwana oyo urwarete bwati bakomo elio amagetane Bridget Kerubo na Inka TV karibu togenda sobwamo.
Karibu na indo mwancho mwagire muna kumanyi twikire gaiga asenke twacha gutagira gaiga ime ya Samita Mukorero ward ega so mwana arwarite gwatiri yotegire in a very bad shape lakini ende buna twika gaiga twaroranga nyina nere na bwato borema igo muchando ore asenke yatagirwo mwana boka no nyina nere na bwato muchando ende ko se kurigerera gaiga ekerengo kibotaka kire gaiga kire keiguro sana bali kwinyara Mwanto gaiga na mamu mwabo ndete tukwanenera to history yaye ngakia chete ko baiga na baibore tuiga no mwana nere ngakia chagete kurwara mbati bakomo elyo karibu sana munya Asante. sama litanga ngokuru Ngoro kumiri nyawoke oigo changundi iga no seitu na boto igoto mugano bwo mwana uyu rero twarora ngatiga tuciga iga enere migano twakora una ikativi twarora tuika senke yeno tubatagire tumanyine shida kimubwate na ngakia abantu bako bakona Ono meri wate bakoroko abana mbali ngo bwate abana mbwate babere nintigire nintakana nande okay ende buna goika goteba gaiga ninkasinyo ganseitu ngotigwa achete basoka yati nsagete nante totebyo murigereria tumanyinga ngakibugima bwabo bwagendere gukina gocha nende nabo koibore tuiga yati ngiwiriye okay ono totebi life history yao nende buna gwatebire ngagaiga mino ngakigwa chagete soboroire bwana before borwere bugima ngakimwa kinite gocha obugima korunzento akinete nonje nyiboreire seitoga ngakina ngaike miaka 15 nguchikubwata yani 14 nguchikanda 15 ritoke likagutukanda gusugumana na abana nje ngasugumo ngaguigo naimuka ngarwara igo ngairo nyagitari ngasugurikirwa ngabikire ibintu ritoke mugondo mwagano rukwiria matoke iga asuna naiga bona bisige bande bakandangiri bagantebi njuto chigo kwe michezo rende yabana ngagenda bagansuguma tugasuguma abande bakaguna nje ngasugumu ngagwinze tinje tikoimuka ngagorera igo mpaka sai abo ibulende bagacha bakangira nyagitari tinabwena bakangakora ngo bekire chichumechi bona bomenyete igo rende abana aba nigamba nyorete babiri ekere na abanyorete abaibuli bane mbarenge moyo bagansulikira abana bakabanderera mpaka babeire bona yeikeire nyasa ubairire abaibuli mbasite bagasira bonsipi ekara bagusira abana myakire ngababonta kera bagusiro yo manne konyo yarenge siri kerasi arenge form 1 bona noyo ndoyo oyo arenge isane mulinda kwenda akuchikoenda 7 lakini ndo narwate liyo tawe ibuli kibaromba muroje bunarwarete na ubale kumusugulikira uburwira abwate bakamusugulikira liyo tirikana kogenderane bakalikaba igo agakuma amanero linge bono kwete bo mwiso ni sister bakakuba kamutiga ni liyo tiri bona achire kuchande koroche na kwenyara tindi kwenyara na achire kuchande katingali kwenyara omwise kuyone akagenda sauti tutara chigwikase mwese ko bona bakinire nkogenda bari no yonde na urwagire abaibuli ngakibasirete abaibuli kusira kwabo no konkwalinge asukurara barwari taro ngwalinge ogokonguchinjira gite na nje ndambanyete bakwetera isi onda maitena na kibakwete bakwete bonsirimo omugaka natanganete emamu ikaruma igamo ni sister iba abantu basirete gega nabantu batatu mbane bane mama mino tato mino ni brother ni brother yao ni sister yao sister yako nyatara soka ya nero tigete entakana gasinde bo nero yorendete bono bokongu nimbwate bagasira igorioka bagasira bonekera basira bagantiga chiruru tindo timbwati maga timbwati moto asengo china asengo rutinya roji ekero basirete no kwamenyete gaiga bado ose nyombe mwashite mukagacha baadaye ya nyombe ne yaba ibuli bawo nyombe ne yaba ibuli no gwakinete rioka no nginereta no bakwete mbatindigete ndigerete bonse nayo wakinigia abana bawo bono bamuraba minto mbaro lakini bagwate chisuri chiabo chiabana barenga ba barenge batatoyo mona agakwoyo ombabiri batigarete bono yo monerura ukamenyete mate nse no yo motaiya oyo oro moko gotitaiya
Okay. Aya. Baravuga ati mumenyete na baravuga bate aseke gusiyo kanyora gibe musibati atarasoka nyumba ari nabana mbaro no kanyora mu guca mwamina na bagutigete asobosiburo menyega Okumina na ngoro. Okumina na ngorororo. Ekiara no mugondo uyu ase turi bono iga ebitinambire kurwa ase kanisa. Ngo mugondo bado no ibekani no atomenyeta no ibekani. Nga no se be irigo bono no nyaki menyeta igomba te jiwasi wasi. Tindi kamire nga ni menyete. Kanisa Catholic rega iga opposite. Okay. Ba tengo mugondo uyu. Igondo tu. Asa no mukineretega. No mbiarirega. No mbiarirega. Emyaka iyo mpaka bonega na bachire gote banga mugondo no gwatekinye. Nga no sebiri nga ase turi no bandi. Bono tukumire nda abaibuli bakure bonsi batindikirwa. Bono ngakigwikira abaibuli bakogenda batinde kupi injona atigaire kera mama ne gwanza gote ngaga oro anytime yo taikende na bogo ngegera gitege gocha gitagure kinyumba ikindore singuche. Bini ngoko bate. Nao bagukwana. Abantu bekanisa. Ngokwana bare. Abamura bamino ngakiba gote. Bono no yoromo na gote bono no tatara no mamara no sistera ngai bono toguchi twagenda. Bono ndina wasiwasi aro no eturiga intu na intu abare mabu no ne chonto bwati. Mbaka bono na abana bamumurumi into ba asinge begete nga mugondo tolio one nkobera bansire gukunya muina kuya magena paka abereri orumomo abona stobete chinyeni nzao bono bagendrete kuri mama amagena kurwari hocha paka ri orumuri abereri nene no ne kerengo tumu mwana guchukwa chinyeni ngoranga ala baseko kolimera guchime. Bono mama ntega lakini bado wasiwasi nero nga mwatebi ngamboli maumboli boine. Nti wasiwasi ni mbwate. Mbwate title lead yo bolo. Asema muromi no nabwate. Abwara tingi nero Turo chibona bunarare totali amanere mogoli binti. Aro teko batebo. Nero. Kiagira ngancho mete gento na kumirinka ginga mwakinire gaiga. Myake yons. Kanisa no yaringa. Kanisa ya chengu bwango iga. Okay. Watu tira se okarua mwari gochesa no iritoke na riri aretete shidi ubwate bone. Na gwachete nyagitari na bate betenga bona magoro. Tindare gwati. Tinga tiri se ngati gwandonsi. Na banyagitari bari gateba buna. Njele buyenga inkinko karanya gitari tinare gwati bunonya. Bono ngagerenga yani ena butete na bunikanire tiga. Bono inchigo gorroka tingo nyara. Bono kenero nyagitari banyagitari batebona atati gwande ari buya. Bono bakambikira jiburas tachiri bakambikira jichumi chibono ngwikururirie. Yani rende ngarunze. Pero gwachete bono nabo igo kwanya gutara kurubuneka bono kuruli toke giri ku na bonde igo nebikoro de ibitomete ne chibese bwate ne chinyinge toroje no ene ko tabia gotire. Ine myaka renga kwaringe. Nekaro komi 14 ngo chukubata 15 years. Ono ndi kwanyorete bikoro te. Korumbi nyore myaka yara yedire biyabire bune bisero paka chichumo biyelire na etuese ebitike ya town. Kuruli myaka yara abeire yachire mingi. Mukaira nanko kamanya bona toli gotara ugachaka bona bugima bwo bole mabona. Bona bunyikaransite sinyikaransite ntegerere tabwa suturo chawe iburi ne sister. Okay. Chimbere chikwangora tukirensa. Ne mamu neriri. Okay. Ono mwana ugachoka kina ekero abaibuli baba gusira konya abana babo bakinire. Abana baringe. Abana baringe. Umuntu nabaragiriria abuli mwanga kyotasogeta. Abasokara tinsogeti. Tinsogeti. Ashete korengere ligochi. Bona rende tinsogeti yarondanga inete. Birengere bimbi aringo. Bono se njenguira na nase njonde kera mabono ninchiko nyara bunanyi karanste. Bono na ke sawi na nyora tingo jikubono bunanyi karanste tingo nyara. Ono kabi decide tigo ka bere nkoli ndaba. Njibona naringe saba iboli na ubandi ndete kirigintu kirigintu. Ubona nanyora tabana bakabuguli koboko bakalinda bakababa nene. Koro kurabunye tinje tikumanga kina ndande ndoro.
Inge gutwara birengererie abaibuli na bara comfortable baringi mbuya baringa asende tatiga buna bono bachite bagasira bonsipi ari mejando mbwatere menge endagera okonyora nenkongu konyora no ni sabuni nenkongu konyora ani gisida ni kere gendo ne shida bono mugocha mwasa baibu akimokonyora endagera wategemete abaibuli nimbwate bokongwaro nimbwata bokongo bongi bokongo bona bunta itotoeresere obokongo broche tindi kogenda mugundo ndeme yani nyore endagera tindi kuimuka ndete nonye na amache tindi kuimuka ngore nonye ngende lakini endero nitembeke bono maete iyo egosinya nabana mbaro no muroire bado naro bono konyora buna ebirengeri imbi njande taso umutu buna dijibuli anenga inyasa njambegete akimwagendere bono gusaba ebuko omwana wenyaro kona akagenda sauti ekiare konyora ondutera twana konyora aro tukaba buyake tukusugulikira oyo tukunyora nendagera twari twanyora ni sabuni twisiberi nekera amacha ataiyo twatuma omonto otoretera oturigeri nonye ni chingo twamwakana paka nonye ni nyumba kuoma twamwakana bono buna chetaga rwabu aro yani ndoche ng'asenda aro ni ngosinye kingo kwana iyo ngosinye kingo kwana nere konye obabwaterire nere oringekere gento nere otobwaterete kere gento ngo kwaneke onanyora onduteire kende neikonyera bono kurwabu no mwana oyo entakana akwende sukuru natakira anyore ekeneke nare no mwisike bono ndiragoika oserigu kwanyora ng'a oserigu timbwati namoteba nayo okorara nande mambi osoka ogende bono nyora ng'a kere gende iki kendigerete nande kinyikaransete are isana abamura bamino gusaba iri babo barabungo bakonya bari ekyo ngeyo korukare naya kwanya gotema kuba uri bakonya mparabia abairi abo babo gusaba mura bamino abamura baminto oyoro ari nabane agusugurikana nendori korrana aya uyo onde nere taiya saka menya taro timanyiti torochirende bono maete igongo sinyo ikegora totaliamo timaiti enjera bakamenyete ntaba magoro njikomanya kuna bamenyete bono inje nabo inde iyo mwana oyo nde urwari to nendogerete mono tuchega iga renga kiachagete kurwara ere aringi skuru buya tukamure ikoro topata akaenda gukibeka uchi skuru primary academy aringi moinari bono gochugo chamarago bagante imame ikoro tokiania roire okongoro kiniga ngochigorigeri nje narora asikia moni arora nkamutika karagenderera kogende sukuru lakini ngona gakombure iniari wane kera matukae tangu chigorigeri nganya wamaena aka maki karorekanire akagende tukubike ikoro tebyo bono omongino ndagateba tiganda kuneli ogeri mubekere nabura nyoro okoraki okobwena akamubekera agenda kumubekera liyo teri kagenda kuna gusuka aganza bono kogenda kenyerere bwika ase kurukobe kosibi kuna kubekerwa eliogo asenya gitari agaikera bono kuruguri ugachaga kubimbansa akarusie bikoro to biri aganza kubeka chisilipas mpaka uchi sukuru igaikera getonde kiri gatira kigaika igura oikire 7 8 yakogenda abarimu bakamuteiga okanda otebie mamu echiche tomoteina bono mokucha koswanana nabana amoneri hoteli nkagenda mwarimu agate bono mwana oyo okumurigeria enjera arachi gosoma tariga bono bono nkabateire ndi mwe gotiga koreitia bagateba yaya ri hoteli ria etaniri abana bamuoboire tende tugacha nere akagendera kuyekoba guchikenyera okwira no kuyekoba guchinyagitari okwirana agatigara bono kobaigo aya abaibuli abo nabare moyo bakagenda kumusugulikira mpaka buna bakwete iga bakamutiga neri hoteli na inje bono njire ndete yongo ngunda musugulikire na bono ngirete yakwera njira timbo okoruka kenyera inyagitari nabo mwatigete yo na ire tu taoni akabero bagateba no ngitora bekero monde gwati atabugati boroire bonde toroje mbu yakoragira konya tara ikera saikiri konya lio tendiri nene kuna bona twarogire no mubero yo abugate konya tora ikabuno yeteiga mbu yari
bonde karabe kwe woti akarara ro karibu gusene wiki bagatabona ngitora tumero monto twarwari oyo twamutega gati ono imbu yale bono ntuntoro chiborere bwaye renda akarwa agacha twaberire nere bono burere bwaye bwasitiri mpaka bono akona kwiringa iga gocha mpaka unaikerete iga bono bono naichenjere ndi timbwati ndamukonyara tingonyara noino kumubuguri mwiri no nyagitari bono insinyire indigerete bono ngosaba gakirende ngaki ngosaba bokonya so mwana oyo mo asugurikeru renda bwene na inje nsugurikeru chinjera nda asugurikeru menye buya nye igu no nyakindekere meko rangu ikandi ni irana nangaki je nabonya santo ngiteiga nyimbe mbamo mbeku buya ndi nyikaranze na kwenyorera kubwa korengereria ebirengereria ebibe ngorengereria inje omwana oni ntagetawe na sama abira Yesu ko mwana ari umwana endekero kumurigereria korora nabwa tubururu sana nya gutachane problem una twa sana ngorara muri nyumba ngorara ari buya tari korara akorera buki kwase kera akorera buki ni ndunduri korara haya ono no nabora so none ndagiri kwanyorire atebe tari kuri singi ya ujungwe nyingi bono ne ndagira nabora nyorira kini tari kunyara kuri ndagira ekere akorie gwa goko mwati bona agotega na gwati umubiri bwensi tari koragira buya no korara ni problem nengo litumubekere tari nere kumusupport ya obwaterera orara kara irari nengo lieriga chuge kominjori takonyara korambura iga gora nero iga liria gotaka kubuko bwata otene na insene ya otene osoka kwera nando bwata ngori ande akoraki yamu chuti ngo munyara nje kumubwata mubeke borere nande mubwate muteneni na nje nechi chuma ngutare tingo nyara akara mwesko yo achiete Saudia oyo monene mugatigara bono na no mwesko yo rwarete na kentakane akimwari ko manage nyumba nabo tu ari ko manage igo kero yatumire besa nere yare gotokonya kinde yonse bega sinyumba gasoma bwato muntu ko bakonya ya ndobwati ebesa yo mwana inero yare gocha twa omuntu otokorera kirigento amwe amenyete mweka ingo batatu turi iga bana Nechi basa chichobore manko inkwena michirega iga account ko setu wachete ko register chibakonye nje jina register mute ntambe tindi konyora kende twensi buna turi no mwana iga na mingi timanyiti ndobwate bitambulizo biri bya sepoti biri bigo konya lenda buna into bono ndoro chikende abo iga unaende mwanya kubwate mtu bwate mama kale moyo na bwatire tyo karioka njenga tabarende tiga aya bwate lyo rende anyore kekora na yani nabo era abe nganto bwati babere mu bwate lya kakoro mogia na bagwete gitayo igo one chifu chiaga iga bagambi baga mwanya ko babori ngose babakonye ko bwati message mama na bori tyo mugambi akamotebi lili ase gwichorete na boko na gocheki ugimbo naboko na gocheki kende ngeyo mwacha mukagiba kumugatiga kone kera mama agenda kurwa bono ndite yukubwati mugatiga no mwana oyo bono kurumuru town ngari njana ramwa mwirete agwase babatebetinga mwana utakunyara kubwena yari ntoro chuburu ere bwa tora murwari na batebete nende mucheti gotema ncherende yaya tatemete mwaro chenga bono tigotige asingi nje chinguru osene chibesa chiagerete purasi chinguru chiane bono konyeria baibuli bachire na baibuli wate biringe basirete chinsira chitamanyikanye barwarete barwarete burere bwabo bwarenge bo shortcut yo ngakimini bwabo yani bwarenge bo wango bonds tatere ngara kwete kare era na ararware takia lakini abona abamagega bakonye bambuguretio musigo au bachieteiga mwaka kiore bakure 4 years niakende bakure 4 years oko bamete gento kiagera na kuburigo kiringa ekero tukurigireri chibichanchere chiarenge ase internet torachaga iga magotebanga igotebekana nga ni sumu abaiburi babo babikirito imetinga noe na kiamangana
nabo yatebekante kere bachete nyagitari ekine gikiarekanete nabo yarekanete igo na muchi gaiga se more no muchi wa baibuli bao nindo chano ne nyumba nende nere yende nere brother yeta iyo brother yao yuta mayiti no nya se ali mpaka bona okay eri mama akwete ya gasi tugitaga tamabono kekora mbaru arite asitugitaga tamatu agasoka igo akagenda bono tamanyirie sare mpaka sai nere bweko ringi nero menyete bweka narengi no musubati ona abwaro numbori tingo mayasare nisimya ere mutecha mwanya gukwana kurulirige emiaka yelire buna mama akorire na bara nero korire na bwasa mwanya kumuibu no nyasare Mungina bono pole sana mwana wetera niyo chenga no bwatu musigo gaigo monene sana nende gento geko garanga tuche gaiga nchistory chinaito okora abantu machandike ta image twarora tiga tuige gaiga to tebia abantu baito benka TV emochino gaiga bwatu mwana muruire na no rwarite nende no rochenga mubwati na munende yonsi yokonyora no ni ndagira ndobwati bakegie bisi nonye necho na tento bwati togochi tobwati ona bone ganga kimo go pareti go bono tobwati na tebo to chande gitebo kon to yani obororo mbwate buna nyigana stay horo bonke ngosimye gingo kwana tara chikoria to mwana oyo rwarete to abantu bamorore ngaki agenderete ose ngo kwana ngo kwa sauti nere nsake lakini abakwana lakini ngo kwana ali ko understand ya nta to iregi bageri kuligerie kamera osaba omuntu tuligerete obokonyi nsaba omuntu tuligerete obokonyi kwana no muligerere atabinki keriwa murakonyi waso omuntu bwato musada nkiara nyari ko bakonyi kebakonye nkaga none biasara sana bagokora ndochembu yore na magora atai nje ngosaba umwana we yasugulikirwa bwene na nje ngegu nyinyigorirwe biasara ngore ekora magoko nibwate na bongo nyara engeye yitonto bwati echo toroseri becho renda stogo jindu na into abale mabu na endagira tokoria motokonye endagira tokoria stokorara nto bwati ebye bisinto bwati nonye no kwebo imose kuturigereri tim tweboye tinjira ya eri yani binadamu bakweboye ebikorote bibona birege bibwate kibesa kinyingi ekinta afoti ona njengo basaba Nyasaye abakune mwenzi mokonye engeye ito tomenye buya buna abande bamenyete kera nturi korara nturi buna bono turi buna turi gaki amasaba nasabire ngoma n'abakune mokore mutokonye ebikorote byo munere ngabikoma nebikorote bi nagorete kare umusamari ongorete kare akemo kia kuriri 1500 1500 echiga bono chikaira 3 3000 na ile girinkari ndiringari ko manyire ngabiri nande nana gochino enya gitari kwanza na nyebiri chunje generali aselese bitike ya wale mapo nebire nindo musaiti manyite mono ngingo chokora ntabwatike ibona irikari ryange 1500 mwacho mali bunoroche ebikorote byo mungine baide bo mungino ebikorote byagotire nane unakogerete ngotemore lakini mbona gatibiri kosoya macho ko bonse amache na mange nande tindiko nyara gutara kere byagotire igo rogendo rogonsinya umaite bone ebina bone ntote ebina bikonga chinguru natacha ngona biyeri gatindiko nyara konya bire bikorote onda mweso lirete story onya utageta kugogero mongino yebikorote ko igure kera achete nyagitari rikare byaringe 1500 lakini mwana gwako beke pair iko banga 3000 asa bone ganto to konyara kwene kinga ose 3000 bado gosembia sugete kino mongino yo is in need of ebikorote bimokonye gosukanka gaiga ko banga nere bweko tigaire ukurenda abana na crutches nindo chono bwate njiri kamiri lakini njiri kamiri buna nabire byabirengeka byakeire byerire toroji ebisonire ibiro birenga bikoni timbwa tisabu ya binde ikekwera nkale irikale renga kwagurite ririkale chiro jiga na chigore na no muntu narongorete 1500 chonsi garo so mwancho muliro inkati buna kwarorire omongino yonata gete bikoroto crutches onde okunyara nonyo go donate na abantu bali ko donate chi wheelchair
onega nende twiranire gocha onye kubwate crutches utaite go donate bikoro tenga kitima itu na bikoro kura lakini hizi viatu za walemavu onde bwanze uranyari ko gutiro mungino no nintu na bago to contact directly togende gari bosongwa se bikoni gotoretero mungino oyo bali bwanze nonye ko urire tukurumache ngumbu bali bagire tukuru Nairobi. If you can buy the shoes, send them directly to our office na mungino yako binyora kwa ba unandigerete situation yeye. It's bad actually, it's very bad. Tigatore to mwana omongina pole sana sema ngana mogwetera ukwana nno mwese ko tonyora at least a channel to konyara ko nonye muntu taite ko send agento kia ege kyabwate kenyare gokonye family no mu chokoro yorwa yani ore no intakane no mwana momuromino pe sister nere we sister na yara gosoma no agasoma mama ya academy gosoma tioke okay Nyasaye nabakonye. Asante. Nyasaye naro tigatonde gusemera Nyasaye no tigatonde to mwana gocha abantu bagirire barenga kia bindre. Mancho magiro en katibi una na komanya na inde na irande gochaga iga no moroire nero oyo machigo sofi kuru nyumba no rochega iga no gotacha ekole problem sana sare inde giyote na giegi my camera person can zoom in and out tena watch bita chire gari ase screen yao nchiga gocha tachangora tochitotene nrega iga ngora iga na inde egento kiagera ngatwa cholesterol yeto teneine tagi ngatoko mochando morwaira neri ngata konyara guikaransa inere situation yae ya kera lituko pole sana soboroire nakia samaria tokoroko Lydia kwambuka sauti ya erense akoba oborora bwate no bonge na inde na tebi ngatali konyara kuragira mwana ira kina samaria tagoteba akoroko Lydia kwambuka miaka erengo Lydia kwambuka miaka erenga how many years miaka erengo bwate Lydia kwambuka igare 24 years sauti ya ere na sabiro kwabera omwancho moligerege sauti ya Lydia kwambuka igere nsemo no okoba oborora bwate ende tali konyana onyo koragira no moroche iga Lydia kwambuka na are 24 years but na various situation ye moroche iga bunate nine okoba yoborwire abwate Lydia kwambuka iga chagete ne riote ria chagete rike iga taibo pero kwagurire tubikoro to mamo minantebire ebikoro twagurire tubie skuru na chakanga nakario akautaga keiga korunse lakini gachaka ko expand kabali nene mpaka muna moroche situation ire mpaka bone Lydia kunyaro koraje tuli kunyaro okoigo gwatigo pole sana ira tali kunyara go explain kiagera ngano bororo abwata igwete mpaka bone iga kiagera ngatwa mutebia soke kuru nyumba teringa ayo kuligereje story ye wakuniru utaite gokonya Lydia onyare korora a situation kabisa at the ground ngakiere Lydia ngakiere notaka kwenda nyagitari nende notaka kwenda nyagitari obwene taibo Lydia utaite kwenda nyagitari abwene Lydia pole kone uroro bokonye ugenda nyagitari obwene taibo utaite kwenda utari ubuya buna bana bande pole sana Lydia Lydia is crying actually, it's getting emotional nonya sende nchomo nyene kogenda nonya ne interview okoba ye situation ye yari Lydia tali konyara gutara buya Lydia tali konyara kuragira Lydia tali konyara kurara riboto ubururu bwo kwigo gwati kwa maguru na inde echibe bicha nere toko babekeraga iga e video ekoro kibuna Lydia akorara buna kuboka. It's actually very hard nonya ne kerogo story batwe kansa na maguru mwabo ta konyara guikaransa ndenge ntante biri nkelinga nata ketagende nyagitari abwene ekina kegento gyoka atagete mwancho magere muna mroche situation ya Lydia actually ere was unoroche gaiga li hoteli ya na boli bidi azima yo mwavuli baka bone gejire linene unoroche gaiga actually this situation timete no nincho manyane go explain but na weroche nga na igwe tobororo sana kuna gaiga my camera person can zoom in na nimoko ligereri iga situation nerere iga bona iga ayo ligereti story yo bwato moyo bwa mabera usomo yo boli bugwancha moyo bwa manya bantu boto tagetenga to chip in to konye Lydia agenda nyagitari
ekara chete nyagitari baigete gari nyagitari ya general bagatebinga mwana utabwati buruire usembori kororekana lakini nima etenga leader natagete kobwena na ndekera tokogenda ase nyagitari enene abo tokonyara konyora obo bwenya wa leader because this is a wound. Nende by good luck sifa yanante niko morangirinde gochaga igato tebi babo tebete nga ewundi ya etera ikaime nga yere ko ruigoro tera ikase bones. This is the situation actually. I'm sorry lakini timanye tumunanko gendra tiganti gerega bundangeri sister yae warore kerege tokegendrete aso moroiro twacha gutanyira gaiga asekimire kya kimere sister yae nchugo chaiga Mancho molire na irane gocha na sister ya Lydia nere first born yabo to ere siguro yo buruiro bwa Lydia shortly ngakimogendrete nkaga iga nende tumanye ngakitoko bakonya ntubuna abantu bayinka TV so mulire lyo tulire tibona. Karibu sana Samarita ngakiokoro. Samarita ngoroko Catherine Nyamoita. Catherine Nyamoita. Yeah. My first born. Nincho moneno mwabo Lydia. Okay. Evan. Lydia ngakia chagete kurwara. Lydia chagete nganege sisa. Ekera gurire tubikoro tubya bata. Onege sise kige kaenda ge kabali hoteli nene. Ya tarenge igo arenge buya. Ono li hoteli na bali agendera ire igo akairu Kisi Channel. Buruire mboyo bwarorekane ta akairu dispensary ire Kenyara mate gaiga. Buruire mboyo nechipeni kila kwa ego chonya konyo. Yeah. Okay. Bono mbanka moira ninka akabera. Bono tukamoira ninka no ale mbaka boni gabona mumoro chale go. Ebo. Ase miaka irenga abeire. Miaka 10 boni gakurwa ngete kurwara. 10 years. Yeah, 10 years now. Na ke situation ya ere bono muna mumenyete gaigane. Obogima bwa esai no bokongwa sengenjo no kurara no muchando. Nengori eria bekere gari nere ko support ko swabolere go sekera taite koboka. Nonye ko enda echo na kongusana. Jugo ikae wo motatiere bune nyimbo mbaka ikecho. Necho talingere bu yako endoro recho yo kaya ichoire. By the way mamo minona mention about echo ateba na muchomo bwati gaiga. Chonto bwati ya. Ekero Bible ngakinda atebe your grandparents. By the way nonye kero twakwana na mamo mino na tebinga mo bwati cho. Ekero Bible bain oni grandparents baino balinga live mo bwati cho. Ekere balinga mo nto bwati cho. Inera to gutumia mbaka sai ekera twalinga moina ali cho gaiga ya gachireria rugoro gari. Ekera twanganyete gochimata ali cho ekale moro. Ono nandi buna twanganyete gocharugura iga. Erie ngoro twale gutumia kere sokoro yale ngoro. Kero to gutumia sai bati meshaja. Meshaja. Nonye camera person ya nenko barokire mukorora muri chibicha chiri mwancho mulire chigwetaga bwa screen enero echo ya baba bwate bagutumeka bono iga itali nonye stable tabi. Bono muntu arataka gukonya Lydia ose nonye ne family yeino lakini gatora shakira Lydia soboroire bwaye akitora konya Lydia. Asa mwancho muligerere uligerereti akonya kwanza Lydia la enda nyagitari no yora orarora mabera nera tulimerecho tutashukuru sana. Ngikirike gochakia balimera mononka gayo. Mechando tubwata igane menge endagera stokole manto bwati yani togoteme yakirie geke tokonyora umusamari uri okwerwo twa ekina kitogo survive na kero kyonyangeyo ntuna botoriko. Muntu nabara kuligereriga agega se screen yae arolenga mbuyore nabora agenda kuligino negas kwanya gotema kwenda isiko kuligegas. Bono natemete ngaenda Saudi Arabia ngakore miaka eberororo. Kera nakorete miaka eberororo buna mwegwe story yobole mobombo bwato mochando na gaiganye na talsaito. Na gure to bole masegete moino gari. Bono nto bwato bolemo na ro mosamari karanje. Angonye ngagache gari tonganye guchioro. Asengencho gatalinga. Okay, Pauline. Wacheta Saudi for 2 years. Ukaira na guchi. Ngaende miaka ebere ngaira na gocha ndio nilifanikiwa kununua hiyo shamba. Na hiyo pesa nyingine ndio ilikuwa inasaidia. Pole sana at least kwa make step tuchiete na ndo kaira na muna kwa lingi. Nende mamu mino ntebiri na kwa aliko bakonya muno. Bana. Ono ntaito ile bageri go plead no muntu ligerete to gukora nae kabisa omo plead akwanere yani akonye uli oranyare kuligereri abantu abange baide bagokonyo baiga Sinka TV muntu nabara ligereri bagere mpaka liyo tele sister yao tali rais by the way she is in pain
noni ncho monyene na yigere nasi nikogendera nonye na interview lakini nate bambu yankorangeri oche crown it all bono tukwanira na ndo na namba yao yesimia so muntu tagete gwikira Lydia gusema momino nera nabwate need ye crutches ne bikoro to biri byaye aso mogusi ori otorigerereti goso mentelio giake asa bagusi bali motorigerereti bali more isiko togosaba gokonya kurwase more onde bwensi obwate gasi na bakongende yonsi na bongokora goso ori onde bwensi otagete gokonya mama tabwati chuma no onde bwensi ora yeru akonye Lydia agende nyagitari kende gionsi keligera atoke tutashukuru sana ntobwati mochando gose ntobwati limit totaite gento gete amanini kende gionsi keligera atoke tuko sawa actually nonye beddings mama mino nantebi ntobwati kere gento yani in short hakuna kila kitu ni ile tu togo survive ni Mungu kimungu. How's your relationship with your uncles? Wako tu siwezi sema eti kuna ile mahusiano kubwa juu kero monto maite na bwate familia na bara ubu na bamaite ngani ncho mwese ko monene tindikere mama goro ni mbwate kere gento niko sawa so hiyo ni kama ni pati yangu. Poleni sana pole Nyasaye naro pole sama kongwa mogwetera naende noko yani hope ya nene ringa onde bwense kuligereria story na kunu atake ko bakonya finally to gokora na namba yao yesi namba ya nene simu yo tagete kongakera gose korumo shado onde bwense ni 0714 705 007 kadri nyamoito nchangu 0714 705 007 kadri nyamoito nchangu. Pole sana Catherine. Nenda asante sana kutukaribisha mino gaiga. Meta muntu natware problem tali bonsi bako kukaribisha bageni twamanyire shida mubwate. Mwacho mwagire muna igure twana tokorera gaiga story ya Lydia. Lydia no mwana moro chorwaje to what 24 years orwaje for over 10 years. Story no ire gabu namba ya Catherine no ire gabu as screen wali mutete kuikere family usako bakonya in one way or another. Beddings, clothes, food echomba bwati mama mwabata bwati ebikoro tebi byabalema bagutarira crutches kende gionsi keliura nyare go chip in ko help family will be grateful and God will bless you. Let's meet on the next story. Maletane Bridget Kerbo na Ninka TV.